Ewōlōñḷọk im pass ke. Kōṃṃan bwe en 2 ejjeḷọk. Team Mājej. Ippān team Mājro kiiō. Ippān itok ko, leḷọk ñan ippān nōṃba 7, ewōlōñḷọk im miss, rebound. Ippān team Mājej kiiō, ippān nōṃba 2. Nōṃba 2 ḷōmṇak kake, leḷọk ñan ippān nōṃba 1. Iuṃwin 16 shot clock. Jotok ñan ippān nōṃba 23. Kar kalōktok ippān leddik eo juon ṃōttan. Ewōlōñḷọk im miss, rebound, lelōñḷọk im juon foul āinwōt. Kōṃṃan bwe en tie score ball game, 2 ñan 2. Jenny, juon aṃ im juon ñan team. Ewōlōñḷọk im miss, rebound. Ippān Rose, leḷọk ippān leddik eo juon ṃōttan. Ewōlōñḷọk im miss, rebound. Ippān team Mājro, letok ñan ippān Rose. Rose āinwōt ball, letok ñan ippān nōṃba 23. Etan juon an jilu, ewōlōñḷọk im miss. Rebound ippān nōṃba 7 jān team Mājro, im juon foul āinwōt. Score kaṇe, 4 ñan 2. Team Mājro ej lead kōn 2 point game. Enaaj rọọl ball ṇe ñan team Mājej. Ippān nōṃba 23. Letok ñan ippān leddik eo juon ṃōttan. Ḷōmṇak kake iuṃwin 15 shot clock. Ewōlōñḷọk im pass ke. Kōṃṃan bwe en 4 ñan 4. Tie score point game. 8 minit im 26 second. Letok ñan ippān leddik eo juon laḷ, im miss, rebound jān team Mājej, letok ñan ippān nōṃba 23. Leddik eo jān nōṃba 23 jān team Mājej, letok ñan ippān nōṃba 7. Letok ñan ippān nōṃba 1, iuṃwin 12 shot clock. Ewōlōñḷọk im miss, 9, 8, 7, im steal, letok ñan ippān nōṃba 23 jān team Mājro. Ewōlōñḷọk im pass ke jān Benia. 7 im 45 second. 12 shot clock. 10, 9, 8, 7, ewōlōñḷọk im miss, rebound. Ippān Benia, leḷọk ñan ippān leddik eo juon ṃōttan. Im juon loose ball. Enaaj rọọl ball ṇe ñan team Mājej. 7 minit im 20. Ippān team Mājej kiiō. Ippān nōṃba 1. Ḷōmṇak kake iuṃwin 15 shot clock. Ewōlōñḷọk kōn juon an jilu. Im miss, rebound jān team Mājro. Letok ñan ippān Iroko. Iroko, kadkadtok ñan ippān leddik eo juon ṃōttan. Juon kadkad eo me elukkuun ḷọk. Abajab. Ippān Liana, Liana ṇe kōn ball. Letok ñan ippān nōṃba 2. Ewōlōñḷọk kōn juon an jilu. Im miss, rebound ippān Liana, jān team Mājej, ewōlōñḷọk. Im pass ke, kōṃṃan bwe 6 ñan 6. 6 minit im 33 second. Ippān Benia, leḷọk ñan ippān Iroko. Iroko ṇe kōn ball. Ewōlōñḷọk Iroko, im miss, rebound jān nōṃba 7, Abajab Kadede. 10, im miss, rebound. Ippān Liana. Juon traveling. Abajab. Ippān Benia. Benia ḷōmṇak kake iuṃwin 19 shot clock. Liana, juon aṃ im warning ñan team. Ippān Arko, letok ñan ippān nōṃba 0, ewōlōñḷọk, emej, rebound. Ippān Arko, Arko letok ñan ippān leddik eo juon ṃōttan. Ewōlōñḷọk, ebar mej, rebound jān team Mājej ke, ippān nōṃba 2. Steal, ebar steal, ebar steal, ippān team Mājej. Team Mājej ṇe ñan ball, nōṃba 1. 5 minit im 26 jekōn. Kiiō, juon out im juon ñan team. Ewōlōñḷọk, emej, rebound. Ekkar ñan umpire, im win. Umpire jab. Ippān nōṃba 2, letok ñan ippān 9, emej. Ippān nōṃba 7, jān team Mājro. 10, 9, 8, 7, ewōlōñḷọk, im basket. Kōṃṃan bwe en 7 ñan 8. Mājro ej lead kōn 1 point game. 4 minit im 37 jekōn. Ippān Ruia, im steal jān Iroko, Iroko ṇe kōn ball. Ewōlōñḷọk Iroko, im basket. Kōṃṃan bwe en 10 ñan 7. Team Mājro ej lead kōn 3 point game. Umpire timeout ñan team Mājej. 1 2. Ippān team Mājro. Ippān ḷeeṇ rej ba Iroko. Iroko ṇe kōn ball. Leḷọk ñan ippān nōṃba 7. Ewōlōñḷọk. Emej. Rebound jān team Mājej. Ippān nōṃba 2. Nōṃba 2 jān team Mājej ej ḷōmṇak kake. Letok ñan ippān leddik eo juon ṃōttan. Ewōlōñḷọk. Emej. Rebound. Juon shootout. Loose ball, enaaj rọọl ball ṇe ñan team Mājro. 3 minit im 45 jekōn. Score kaṇe 10 ñan 7. Team Mājro ej lead kōn 3 point game. Ippān team Mājro. Letok ñan ippān nōṃba 0. Letok ñan ippān Aruko. Iroko, Iroko ṇe kōn ball. Letok ñan side. Ippān leddik eo juon ṃōttan. Ewōlōñḷọk. Im bar basket. Kōṃṃan bwe en 12 ñan 7. Team Mājro ej lead kōn 5 point game. Ewōlōñḷọk Liana, emej, rebound, follow up, lōñḷọk, im bar basket. Kōṃṃan bwe en 12 ñan 9. Team Mājro ej pād wōt ilo an lead. 2 minit im 43 jekōn. Ippān team Mājro, ippān Iroko. Iroko ṇe kōn ball. Steal jān team Mājej. Letok ñan ippān nōṃba 23 jān team Mājej. Ippān nōṃba 14, eṃōj 11 shot clock, 10, 9, 8, ewōlōñḷọk, emej, rebound jān team Mājro. Ippān Iroko. 2 minit im 20 jekōn. Iroko ṇe kōn ball. Iroko ḷōmṇak kake, eṃōj 14 shot clock. Letok ñan Aruko, Aruko ṇe kōn ball. Aruko letok ñan, lelōñḷọk im basket jān team Mājro. 14 ñan 9. 2 minit jejjet. Ippān Liana, Liana ṇe kōn ball. Liana ḷōmṇak kake, eṃōj 14 shot clock. Im steal, ippān team Mājro, ippān Aruko, Aruko ṇe kōn ball. Umpire jab. Aruko kōn free throw kein kajuon. Ewōlōñḷọk, emej. Aruko kōn free throw kein kāliktata, ewōlōñḷọk, im bar mej, rebound jān team Mājej. Ippān nōṃba 19. Letok ñan ippān nōṃba 2. Letok ñan ippān nōṃba 19. Ekkar ñan umpire, juon 8 jekōn violation. Loose ball, enaaj rọọl ṃōk ñan team Mājro. 1 minit im 31 jekōn. 14 ñan 9. Mājro ej pād wōt ilo an lead. Ippān Arko, Arko ṇe kōn ball. Arko. Letok ñan Penrose. Letok ñan leddik eo juon ṃōttan. Ewōlōñḷọk im dāj. Rebound jān team Mājej. Letok ñan ippān 23. Jān team Mājej. Team Mājej ṇe kōn ball. Ḷōmṇak kake im 18 shot clock. Ewōlōñḷọk im dāj. Rebound jān team Mājej. Lelōñḷọk nōṃba 19. Im basket. Kōṃṃan bwe en 14 ñan 11. Jekōn wōt men ṇe ilōñ. Ippān Roy. Roy ṇe kōn ball. 50 jekōn. Leḷọk ñan leddik eo juon ṃōttan. Aṃ jab kadede. Ewōlōñḷọk im dāj. Rebound. 43 jekōn. Ippān Liana, leḷọk ñan ippān leddik eo juon ṃōttan. 37 jekōn. Lelōñḷọk im basket. 14 ñan 13. Team Mājro ej lead kōn 1 point game. Ippān nōṃba 0. 27 jekōn. Leḷọk ñan ippān Arko. Ṃōttan 21.96 jekōn. Ippān Roy, ewōlōñḷọk kōn juon ajilu, im dāj, rebound. Irōrō kake im 18 jekōn. Ewōlōñḷọk im basket. 15 jekōn. 10, 9, 8, 6, 5, 4. Ṃōttan 4 wōt jekōn. Score kaṇe, 16 ñan 13. Team Mājro ej pād wōt ilo an lead kōn 3 point game. Ṃōttan 4 wōt jekōn. 3, 2, 1. Enana, juon tabo. Ṃōttan 1 wōt jekōn. 1. Eawa. Ekwe score kaṇe, 16 ñan 13. Team Mājro ej pād wōt ilo an lead. Ippān Liana. Liana ṇe kōn ball. Im juon ñan team. Im steal. Steal bar steal jān team Mājej. Letok ñan ippān nōṃba 23. Ippān Ruia. Ḷōmṇak kake iuṃwin 20 shot clock. Ewōlōñḷọk im miss. Rebound. Ippān nōṃba 7. Letok ñan ippān Roy. Ippān nōṃba 23, ewōlōñḷọk im basket, kōṃṃan bwe en 18 ñan 13. Team Mājro ej pād wōt ilo an lead. Ippān Liana, Liana ṇe kōn ball. Ḷōmṇak kake iuṃwin 9 minit im 8 jekōn. Ippān Ruia, ewōlōñḷọk im bar basket, kōṃṃan bwe en 18 ñan 15. Team Mājro ej pād wōt ilo an lead. Ippān Momo, ewōlōñḷọk im miss. Rebound ippān Ruia, jān team Mājej. Letok ñan ippān Liana, Liana ṇe kōn ball. Liana, ḷōmṇak kake iuṃwin 15 shot clock. Im steal jān team Mājro. Ippān Roj, Roj ṇe kōn ball. Letok ñan ippān Momo, ewōlōñḷọk im basket. Kōṃṃan bwe en 20 ñan 15. Team Mājro ej pād wōt ilo an lead. Ippān team Mājej kiiō, ippān Liana. Liana ṇe kōn ball. Ewōlōñḷọk kōn juon an jilu, im miss. Ippān Ruia. Ruia ṇe kōn ball. Letok ñan ippān Liana, ewōlōñḷọk im miss. Rebound ippān Balluta, 7:30 basket. Kab bar bwe en 20 ñan 11. 9 minit im 50 second. 1, 2. 9 minit im 15 second. Ippān Liana. Liana ṇe kōn ball, jān team Mājej. Letok ñan nōṃba 1, 7:33. Im tej, rebound ippān Iroko. Iroko ṇe kōn ball. Iroko, ewōlōñḷọk, elelōñḷọk, im juon foul. Juon out. Im ruo ñan team. 7:30 free throw kein. 7:30 free throw kein kāliktata. Im miss, rebound. Lelōñḷọk im bar miss. Ippān team Mājej kiiō, ippān Liana, ḷōmṇak kake im 10 ñan Shadrach, ewōlōñḷọk, im basket, im bar bwe en 20 ñan 19. Team Mājro ej lead kōn 1 point game. Ippān Benia, letok ñan ippān Iroko. Iroko ṇe kōn ball, letok ñan ippān Benia. Kōrọọl ñan ippān Iroko, im 11 shot clock, ewōlōñḷọk, im miss. Ippān Rua, Rua. Im juon steal jān Momo. Momo ṇe kōn ball. Ewōlōñḷọk. Ippān team Mājej kiiō, ippān nōṃba 1. Ḷōmṇak kake. Letok ñan ippān Liana. Ewōlōñḷọk kōn juon an jilu. Im miss. Rebound ippān Momo jān team Mājro. Momo ṇe kōn ball. Momo, ḷōmṇak kake, im 8 shot clock. Juon foul āinwōt. Kab ṃan bwe en 22 ñan 19. Aṃ baj jab. Momo kōn free throw kein kāliktata. Ewōlōñḷọk im basket. Ippān team Mājej kiiō, ippān Rua. Rua ṇe kōn ball. Ewōlōñḷọk. Im miss, rebound. Ippān team Mājro. Ippān Benia, Benia ṇe kōn ball. Benia, ewōlōñḷọk Benia, lelōñḷọk. Im miss. Ippān nōṃba 2 jān team Mājej, leḷọk ñan ippān Rua, Rua ṇe kōn ball. Rua, ḷōmṇak kake im 15 shot clock. Ewōlōñḷọk kōn juon an jilu. Im miss, rebound jān team Mājro. Ippān nōṃba 0. Im bar steal. Ippān nōṃba 1 jān team Mājej. Im juon foul. Ippān team Mājej kiiō, ippān Liana. Liana ṇe kōn ball. Pass. Juon pass eo ejjab kanooj in eṃṃan. Loose ball. Enaaj rọọl ball ṇe ñan team Mājro. 4 minit im 51 second. Score kaṇe, 23 ñan 19. Team Mājro ej pād wōt ilo an lead. Ippān team Mājro kiiō. Ippān Liana rej ba Iroko. Iroko ṇe kōn ball. Kōkatoktak ñan im juon steal. Ippān nōṃba 14 jān team Mājej. Nōṃba 14 kōn ball. Letok ñan pād leddik eo juon ṃōttan. Ewōlōñḷọk, im miss, rebound. Ekkar ñan ba juon block out. Ippān nōṃba 14, im steal jān Iroko. Iroko ṇe kōn ball, jān team Mājro. Ewōlōñḷọk Iroko, im miss, rebound, jān team Mājej. Ippān Liana, Liana ṇe kōn ball. Liana, letok ñan ippān Bajeti. Ewōlōñḷọk kōn juon an jilu, im miss, rebound, jān team Mājej wōt. Im 12 shot clock. 10, 9, ewōlōñḷọk, im miss, rebound, jān team Mājej wōt. Im steal jān team Mājro. Letok ñan ippān, im bar steal jān Bajeti, jān team Mājej. Letok ñan ippān Liana. Liana ṇe kōn ball, ettā ṇe juon an jilu, ewōlōñḷọk, im miss, rebound. Ippān team Mājej wōt. Ippān Bajeti. Ewōlōñḷọk kōn juon an jilu, im miss, rebound, jān team Mājro. 3 minit im 39 second. Ippān nōṃba 7, letok ñan ippān nōṃba 24. Ewōlōñḷọk. Im miss, rebound, jān team Mājro. Ewōlōñḷọk, im bar miss, rebound, jān team Mājej. 3 minit im 23 jekōn. Im juon steal ball jān Arko. Arko ṇe kōn ball. Letok ñan men nōṃba 24. Leḷọk ñan men Iroko, kōrọọl tok ñan men 51 ṃōttan. Ewōlōñḷọk im mej. Follow up im bar mej. Ippān nōṃba 7 jān team Mājro. 10 jaarkōḷọk. 15 jaarkōḷọk. Kajjimwe. 10, 9. Ewōlōñḷọk im mej. Ippān team Mājej kiiō. Ippān nōṃba 14. Im bar steal jān team Mājro. Ippān nōṃba 0. Ewōlōñḷọk im mej. Abbajjab. Jab kadedeañ bwe. Ewōlōñḷọk im mej. Follow up im basket. Kōṃṃan bwe en 27 ñan 19. Team Mājro ej pād wōt ilo an lead. 2 minit im 16 jekōn. Ippān Ruo, Ruo ṇe kōn ball. Ruia. Ruia ḷōmṇak kake iuṃwin 10 jaarkōḷọk, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, ewōlōñḷọk im mej. Ippān Ruia, Ruia ṇe kōn ball. Ewōl leḷọk ñan Liana, lelōñḷọk im bar mej. 1-2, ippān Iroko. Ewōlōñḷọk jān Iroko, umpire ejjab kadede. Rebound. Letok ippān Ruia. Ruia pād ilo side ippān leddik eo, kajjioñ an tōḷe. Kōrọọl tok ippān Ruia. Ekar kōṇaan ba juon line violation. Kajjimwe juon foul. Score ṇe, 27, 19. Team Mājro. Ewōlōñḷọk, block. Im juon blocking out. Inbound ball ṇe, letok ippān leddik eo juon ṃōttan. Ippān Ruia. Ruia kajjioñ drive. Iuṃwin 1 minit im 35 jekōn. Ruia ṇe kōn ball ṇe. Ruia kajjioñ drive, ḷōmṇak kake. Pād tok ilo side ippān leddik eo juon ṃōttan. Letok ippān side. Ettā ṇe 2 point side, ewōlōñḷọk. Im in and out. Rebound ippān Iroko. Iroko, im juon foul. Umpire jab. Inbound ball ṇe. Letok ippān nōṃba 23. Kajjioñ tōḷe ball ṇe kiiō. Pād tok ilo side. Ewōlōñḷọk. Im mej, follow up. Rebound. Im juon team Mājro. Pād tok ippān Paul Kale. Rekajjioñ kōttōpar ball ṇe. Letok ilo side. Ḷapḷọk kake, ewōlōñḷọk. Im mej, rebound ippān team Mājro. Jekḷọk tok ṇe kiiō. 55 jekōn. Letok ippān team Mājro. Kajjioñ tōḷe ippān nōṃba 8. Im juon kick ball. Im kōṃṃan bwe turnover ball ṇe team Mājro. Inbound jān Ruia. Letok ippān point guard eo. 50 jekōn. 15 shot clock. Inbound ball ṇe kiiō. 40 jekōn. 20 shot clock. Ippān Penia, pād tok ilo side. 13 jekōn shot clock. 12 shot clock. 10 shot clock. 9, 8, 7, 6. 20 jekōn. Ippān leddik eo juon ṃōttan. 15 jekōn. 13 jekōn. 12. 11. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Joñan score ṇe kiiō, 27, 19. Team Mājro ej pād ilo an lead ilo tōre in. Im bọọj nōṃba 2, letok ippān Boon Kato. 9 minit im 15 jekōn. Kōrọọl ippān 2 eo jān team Mājej, 2 eo ṃaanḷọk, ewanlōñḷọk. Lelōñḷọk 2 point im score ñan team Mājej. Im kōṃṃan bar rọọl bọọl ñan team Mājro. Ippān Boon Kato jān team Mājro. Ḷōmṇak kake bọọl ṇe. Kajjo drive. Im 9 minit im 15 jekōn, 13. 10 jekōn. Rebound jān bar team Mājro. Ippān leddik eo pād ilo side. Ewanlōñḷọk. Im rebound jān team Mājej. Rōkajjoñ deke, im bar steal. Steal jān team Mājro. Letok ilo side, ewanlōñḷọk. Im rebound jān 2 eo. Kōrọọl ippān nōṃba 2 eo. 20 jekōn. 9 minit im 30 jekōn. Ippān 2 eo. 2 eo kajjioñ etal bọọl, rōkajjoñ steal. Im juon block out ekkar ñan umpire. Juon block out. 8 minit im 26 jekōn. Joñan score ṇe ilo tōre in kiiō, 27, 21. Mājro ej pād jān an lead. Letok ippān 2 eo. Ettā ṇe 2 point, ewanlōñḷọk im score. So nothing but a net. Im score ñan ḷọk bar 2 eo jān team Mājej. Im kōṃṃan bar turnover bọọl ṇe kiiō. Ekwe ippān Boon Kato. Kōṃṃan bar score ṇe 27, 23. Mājro pād ilo an lead. Ewanlōñḷọk. Pād ilo side, lelōñḷọk 2 point. Im rebound, follow up. Im juon, ekkar ñan umpire, 3 second violation. Kajjimwe, juon foul. Free throw juon. Ippān nōṃba 4, ewanlōñḷọk. Im score. Ewanlōñḷọk. Im bar score. Im kōṃṃan bar rọọl bọọl ñan team Mājej. 29, 23. Team Mājro, pād tok side. Im steal jān team Mājro, ewanlōñḷọk. Juon easy shot im score. Kōṃṃan bwe 31, 23. Mājro ej pād jān an lead. Inbound bọọl eo jān team Mājej. Rōkajjoñ pād tok ippān Boon Kato. Wow. Lelōñ, kajjioñ etal bọọl ṇe kiiō. 31, 23, score ṇe. Pād tok ilo side ippān leddik eo juon ṃōttan. Rōkajjoñ steal jān team Mājro. 7 minit, 20 shot clock. Ewanlōñḷọk. Im rebound jān team Mājej. Ippān leddik eo bar 2 eo. Steal jān team Mājro. 20 shot clock. Pād tok ilo side. Steal jān bar team Mājro. Ewanlōñḷọk. Im score. 33, 23. Team Mājro. Ippān bar Boon Kato team Mājej. Kajjioñ etal bọọl ṇe. Im 6 minit im 40 jekōn. Letok ippān 2 eo, 2 eo ṃaanḷọk ñan bọọl ṇe. Ewanlōñḷọk ñan 2 eo. Im rebound. Ekkar ñan umpire. Rọọl bọọl ṇe ñan team Mājro. Ekwe ilo tōre in joñan score ṇe, 33, 23, bar kakememej. Team Mājro ej pād ilo an lead. 6 minit im 19 jekōn. Rebound ippān bar team Mājej. Rōkajjoñ ilo kake. Letok ilo side ippān leddik eo, steal jān team Mājro. Pād tok ilo side, ewanlōñḷọk 2 point shot, im score. Im kōṃṃan bwe score ṇe 35, 23. Ṃajeḷ, Mājro ej pād ilo an lead. 6 minit kiiō. 5 minit im 55 jekōn. 15 shot clock. 10 shot clock. 9, 8. Score ṇe, 35, 23. Mājro ej pād ilo an lead. Inbound jān Mājej. Pād tok ilo side. Ewanlōñḷọk. Im rebound jān team Mājro. Rōkajjoñ pād tok ilo side. Ewanlōñḷọk. Im rebound jān team Mājej. Rōkajjoñ steal im juon foul. Ekkar ñan umpire, juon foul. Roj, enaaj wōt juon foul. Im 2 ñan team ṇe. Ippān bar team Mājej, ippān Boon Kato, nōṃba 20. 5 minit im 30 jekōn. Letok ilo side. Im bar juon ippān team Mājej eo. Pād tok ilo ippān leddik eo juon ṃōttan. Ettā ṇe juon 3 point, ewanlōñḷọk. Im 5 minit. Ippān leddik eo juon team Mājro. Irko ṇe etal ball ṇe. Pātok ilo juon pass up. Inbound ball ṇe. Letok ippān ḷaddik eo juon ṃōttan. Kajjioñ an etal ball ṇe. Iuṃwin 5 minit im 9 jekōn. 20 shot clock. 15 shot clock. 13 shot clock. 12. 11. Shoot and miss. Rebound jān bar team Mejit. Ippān nōṃba 20. Pātok ilo corner. Ewanlōñḷọk. Etan ej 3. And miss. Rebound jān team Mājro. Ippān ḷeo bar Roj. Roj ṇe jān team Mājro. Ewanlōñḷọk 2 point shot. Easy shot and score. Im kōṃṃan bwe 37-23. Mājro ej pād ilo an lead kiiō. Im bar kōṃṃan bwe rọọl ball ṇe team Mājej kiiō. 4 minit im 30 jekōn. 15 shot clock. Ippān Irko, Irko ṇe ṃōṇōṇō, easy shot jān Irko, im pass up kadede. Lelōñḷọk free throw kōn āliktata. Ekar kōṇaan bwe juon, bar juon free shot. Score kaṇe, 39 ñan 23. Team Mājro ej pād wōt ilo an lead. Ewōlōñḷọk jān Iroko, im basket. 41 ñan 23. Team Mājro ej pād wōt ilo an lead. Ippān Ruia. Letok ñan leddik eo juon ṃōttan, ewōlōñḷọk kōn juon im jilu, im miss, rebound jān team Mājro. Pass, juon pass eo ejjab kanooj in eṃṃan, loose ball, enaaj rọọl ball ṇe ñan team Mājej. Ambajeñ. Ippān Bajiti. Letok ñan leddik eo juon ṃōttan. Ruia. Letok ñan Bajiti, kōrọọl tok ñan leddik eo juon ṃōttan. Ḷōmṇak kake, im 15 shot clock. Ewōlōñḷọk, im miss, rebound. Im juon foul. 3 minit im 16 jekōn. Score kaṇe, 41 ñan 23. Ippān Ruia, jān team Mājej. Ruia ṇe kōn ball, im juon foul. Ball ej ñan team Ambai. Ruia kōn free throw kein kajuon, ewōlōñḷọk, im basket. Kōṃṃan bwe en 41 ñan 24. Free throw kein āliktata. Lelōñḷọk, im miss, rebound jān team Mājej, ippān Ruia. Ruia ṇe kōn ball. Jān team Mājej, ewōlōñḷọk, im miss, rebound. Benia, ewōlōñḷọk Benia, im basket. Kōṃṃan bwe en 43 ñan 24. Team Mājro. Ippān team Mājej kiiō. Ippān nōṃba 19. Letok ñan Bajiti. Ewōlōñḷọk Bajiti. Im miss, rebound. Ippān Benia. Benia ṇe kōn ball. Benia, ḷōmṇak kake. Ewōlōñḷọk. Im miss, rebound jān team Mājej, ippān nōṃba 19. 2 minit im 25 jekōn. Ippān nōṃba 23, im steal jān team Mājro. Nōṃba 7. Nōṃba 7, leḷọk ñan leddik eo juon ṃōttan. Ewōlōñḷọk. Lelōñḷọk ippān Momo, im miss. Rebound. Ippān Benia. Lelōñḷọk Benia, im miss. Rebound jān team Mājej. Ippān team Mājej. Ruia, 2 minit jejjet. Ewōlōñḷọk juon an jilu, im miss, rebound jān team Mājro. Ippān nōṃba 7. Letok ñan Benia. Ewōlōñḷọk, im basket, kōṃṃan bwe en 45 ñan 24. Team Mājro ej pād wōt ilo an lead. Steal bar steal. Ippān team Mājej kiiō, 1 minit im 35 jekōn. Ippān Bajiti, Bajiti leḷọk ñan leddik eo juon ṃōttan, ewōlōñḷọk, im miss, rebound jān team Mājro. Ippān Benia. Benia ṇe kōn ball. Ewōlōñḷọk, im bar miss, Ambai ejjab kadede. 1 minit im 18 jekōn. Ippān team Mājej kiiō. Ippān Ruia. Ḷōmṇak kake im 13 shot clock. Bajiti kōn juon an jilu, im miss, rebound jān team Mājro. Karkar tok ñan Benia. Ewōlōñḷọk, ebar basket, jekōn wōt men ṇe. 55 jekōn. 50 jekōn, ebar steal jān Momo. Letok ñan Pennsylvania, ebar steal, bar steal. Kwaḷọk ñan Momo. Ewōlōñḷọk Momo, im basket. 43 jekōn. 40 jekōn. Ippān team Mājej. Score kaṇe, 49 ñan 24. 33 jekōn. 30 jekōn. Im steal. Ippān team Mājro, ippān Pennsylvania. 25 jekōn. Ewōlōñḷọk Pennsylvania, im rebound. Juon, ruo, ṃōttan wōt 20 jekōn in kure. Letok ñan Ledwōj juon ṃōttan. 15 jekōn. Juon block out. Im steal jān Momo, letok ñan Iroko. Iroko ñan ball, ewōlōñḷọk, ralitōk. Jimjuon, jiljino, ḷalem, emān, jilu, ruo, juon. Ṃōttan wōt 1.4 wōt jekōn. Score kaṇe, 51 ñan 24. Juon. Im basket. Score kaṇe, 53 ñan 24. Team Mājro ej pād wōt ilo an lead. Ippān Roj, jān team Mājro, Roj ñan ball, ewōlōñḷọk. Im basket, kōṃṃan wōt 55 ñan 24, team Mājro. Ippān team Mājej, ippān Liana rej ba Liana, Liana ñan ball. Liana. Liana ḷōmṇak kake, ledik ñan Ledwōj juon ṃōttan, juon Ledwōj juon ṃōttan, loose ball, enaaj rōl ball ñan team Mājro. 9 minit im 26 jekōn. Ippān Iroko, jān team Mājro. Iroko ñan ball, etan joñan jilu, ewōlōñḷọk, im rebound. Jān team Mājej, ippān nōṃba 14. Team Mājej ṇe laḷ eo kake, ewōlōñḷọk, im rebound jān nōṃba 13 jān team Mājej eo. Im steal jān Momo, jān team Mājro. Momo ñan ball. Momo ḷōmṇak kake, iuṃwin 17 shot clock. Letok ñan Roj. 10, 9, 8, iuṃwin joñan jilu, im basket. Eṃṃan bwe 58 ñan 24. Team Mājro ej pād wōt ilo an lead. 8 minit im 40 jekōn. Ippān team Mājej, ippān Liana, letok ñan nōṃba 14. Im steal jān Iroko, jān team Mājro. Iroko ñan ball. Ewōlōñḷọk, lelōñḷọk. Im juon foul. Lelōñḷọk free throw kein kajuon jān Iroko. Im basket. Eṃṃan bwe 59 ñan 24. Team Mājro. 7 minit im 55 jekōn. Lelōñḷọk free throw kein kāālōt ṇe. Im rebound. Letok ñan Roj. Lelōñḷọk kōn juon an jilu. Ewōlōñḷọk im Team Mājro. Ippān Liana. Letok ñan Ruia. Ruia ñan ball. Ewōlōñḷọk, im bar basket. Eṃṃan bwe 26 ñan 59. Team Mājro ej pād wōt ilo an lead. Ippān team Mājro kiiō, ippān Iroko. Iroko ñan ball. Ewōlōñḷọk kōn juon an jilu. Im rebound jān team Mājej, ippān nōṃba 14, letok ñan Liana. Liana ñan ball. Liana ḷōmṇak kake, ledik ñan nōṃba 13. 10 shot clock, 9, ewōlōñḷọk, im rebound. 10, 9, 8, lōñḷọk, im bar mej. 6 minit im 25 jekōn. Score kaṇe, 59 ñan 26. Ippān Iroko, ḷōmṇak kake iuṃwin 8 shot clock, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ippān team Mājej kiiō. Ippān Ruia. Ruia ṇe kōn ball. Letok ñan peḷḷọk in bōd ko juon ṃōttan. Leḷọk ñan Liana, etan juon an jilu, etan. Loose ball, enaaj roll ball ṇe ñan team Mājro. 5 minute im 45 second. Score kaṇe, 49-26. Team Mājro ej pād wōt ilo an lead. Ippān team Mājro kiiō, ippān Liana rej ba Rose. Rose letok ñan pād ko juon ṃōttan. Eolōñḷọk, eṃṃej, rebound. Ippān team Mājro, ippān Rose. Rose ṇe kōn ball. Juon loose ball. Enaaj roll ball ṇe ñan team Mājro. 5 minute im 13 second. Ippān team Mājro kiiō. Eolōñḷọk kōn juon an jilu, eṃṃej, rebound jān team Mājro, ippān nōṃba 7. Letok ñan Rose. 4 minute im 45 second. Leliktak ippān Iroko, ḷōmṇak kake im 10 shot clock, 9, 8, 7. Eṃṃej, rebound ippān Pajiti, jān team Mājro. Letok ñan pād ko juon ṃōttan. Ippān Ruia. Eolōñḷọk, im juon foul. Aṃ. Ruia ej ḷōmṇak bōk ruo an free throw, lelōñḷọk free throw kein kajuon. Im ṇe basket. Free throw kein karuo, eolōñḷọk, eṃṃej, rebound jān team Mājro, ippān Rose. Rose ṇe kōn ball, ḷōmṇak kake im 3 minute im 39 second. 13 shot clock, eolōñḷọk juon an jilu, eṃṃej, rebound jān nōṃba 0 jān team Mājro, letok ñan Rose, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Im basket. Eṃṃan bwe 61 ñan 26. Team Mājro. Ippān team Mājro kiiō. Ruia, ḷōmṇak kake im 12 shot clock. 10, 9, 8, 7. Eolōñḷọk, eṃṃej, rebound. Ippān Pajiti jān team Mājro. Letok ñan leddik juon ṃōttan. Eolōñḷọk kōn juon an jilu. Eṃṃej, rebound jān team Mājro, nōṃba 0. Letok ñan pād leddik juon ṃōttan. Eolōñḷọk. Im basket. 63 ñan 26. Team Mājro. Juon traveling call. 2 minute im 19 second. Ippān team Mājro kiiō, eolōñḷọk, im basket, kōṃṃan bwe 65 ñan 26. Ippān team Mājro kiiō. Ippān nōṃba 0. Letok, im juon steal ñan team Mājro, nōṃba 0. Eolōñḷọk kōn juon an jilu, im bar basket. Kōṃṃan bwe 68 ñan 26. Im bar steal jān Rose, jān team Mājro, 1 minute im 35 second. Eolōñḷọk kōn pein eo, im basket. Kōṃṃan bwe 70 ñan 26. Ippān Pajiti, letok ñan Ruia. Letok ñan nōṃba 1, jān team Mājro, eolōñḷọk, im rebound. Ippān team Mājro kiiō, 1 minute im 10 second. Im steal jān Ruia, jān team Mājro, im bar steal. Bar im basket jān pein eo. Second wōt ṃōn ṇe. Ippān Pajiti. Pajiti ḷein ball, ḷōmṇak kake im 50 second. Leḷọk ñan e, kōrọọl tok ñan Pajiti. Iuṃwin 12 shot clock. Im steal. Letok ñan ippān Rose, iuṃwin 35 jekōn. 35 shot clock, 30 jekōn. 10, 9, 8, 7, 6, 20 jekōn. 15 jekōn. 10, 9. Ṃōttan 7 wōt jekōn. 6, 5. Ṃōttan 3 wōt jekōn. 3, 2, 1. Im basket. Eṃōj an win team Mājro. Score ṇe, 76 ñan 28. Team Mājro.